Ajmo. Dobro? Možete van. Nešto je istina. Ok, spušta lagano dole. Ok, na godnjaku ćemo. Ćemo ga ovako u tom položaju, ćemo... Ne, tak. Zgleda pa super, ej. Tako Spitfire, sam... Odlično. Dobro da prije spojimo, onda ćemo dignuti. Malo naprej. Ko si ga prej leto si bil 30 lažje. Dobro. Tako. Tako se pusti. Tako. Super. Sad možeš drugu malo. To isto možeš drugu. Do kraja? I drugu. Odvojene, nema desno. Reci sad, je neutralnije? Nije neutralno. Nije, malo desno noge još. Tako. Još. Dobro, sad je radi. Reci sad je? Je. Ne. Nije. Još desne malo, daj, noge. desne noge malo. Desne? Tako, još. Preveć. Da, to je neutralno. Znači, ovaj treba malo da popušta. Tako je. Tako. Ne, sput ide. Mi smo ovako radili. Još? Gotovo? Evo ga, stav. Unutra je. Unutra. Koliko? 1, 2, 3. Samo malo. Gdje će on otkačiti? Aha, već je otkačiti. Nije. Jesam. Pa še tista mjuka, pa še te... Može. Tako. Dole? Uvlačim, samo malo. Da. Uvlačim 3 puta gore i onda ide. Tako. I frekvenciju promijeniti. 128, 805, jel? 120. Spredi mapa rada. Ja veš, kako vsi smo se kvarcali. Si visine mi? Odlično. Variometar radi, ali kasnije malo. Ovo je samo ukras. Te su, nisu originalne ove kugle i ne radi dobro. Ali radi, ali ne radi dobro. To bi morali nabaviti. Brzine dozvoljeno mu je 200 km/h. Dozvoljeno je. A ti leti kako ti mišlje treba letiti. Ne više 200 km/h. Imaš ovdje pokazivanje da ti kod čuvutki izvučena, to mislim ti nije potrebno svjetla. Tebe povučem. Se počutiš tu not? Komaj čakam da poletim to čudo od aviacije. Krasen avion, čudovit, car neba, kralj neba. Pred kolikimi leti si to leto? Pred 35 leti. Danas drugi osmi. No čekaj, imam tu... Sam se zdaj sam polep. Sad još malo povući obe strane. Daj to. Tak, pa onda možete dođivati od Trbušne pa ovdje. Na Lučkom, ovo je bil prelet od Lučkog na Ptuj, pa letenje u Ptuju, to je bilo 94. 6. mjesecu, kada je bil aeromiting u Ptuju.
Ovo je bilo njemski, Riza, to je bilo 95. Ovo je bilo sad tu opet kod nas probni letovi neki i tako. Super. Jani, koje kaj boš delal z rakom? Najprej vlek na 800 metrov, malo zavoj, da ga spet malo doživim. Potem bom pa naredil nizek prelet, ne prenizek, tule mimo letališča, kjer boš ti mene malo posnel za spomin in potem dvig in v šolski krog na pristanek. To je vse. Naslednjih 15 minut.
Tole je bil užitek na 10. potenco. Avion leti kot pesem, kompaktno, kontrolirano, brzina. On ljubi brzino in ko ga spustiš iz ketne, gre 300 na uro kot keks in ga potegneš spet nazaj v nebo za cel šolski krog in na pristanek. Kolo ven, flape dol, pristane. To je to. Čudovito. Evo, Peter, to je za tebe.